Asante kwa hospitali. Nakumbuka tulisimama hapa 2022 akazindua hii mradi. Si mnaona mradi meisha? Si meisha? Sasa vitu kidogo ambayo inabaki nataka kumkumbusha ndiye aende kutusaidia. Mr. President, unaona perimeter wall. This hospital is very beautiful and is exposed. Please tusaidie tupate hiyo perimeter wall. Namba 2, tunataka modern laundry. Ili mukirara sheets zinaoswa mzuri, mwingine akikuja anapata imekuwa clean. Clavin Jumba, services za Keroka General, as from before there's a big change. Juu hapo zamani ulipata maternity room ilikuwa kidogo, but sasa imejengwa iko kubwa. Services zao azini kujifungua wame develop hadi kuna pale pa kunini pa CS unaweza jifungulia, kuna theater. Yeah, na according na environment chini at least improve, kulikuwa na matope, sasa kuko sawa. Yeah, sasa tunashukuru president kwa kujenga hospitali yetu to develop to this level. By the kitambo when I got my first baby kulikuwa na baridi tulijifungulia kukua. Sasa at least develop, kuna duvets. Kitambo kukua na hizo duvets. Sasa wamama wajawazito wakijifungua sasa at least penye wanalala na watoto wao, it's more safe than before. Matthew, natoka katika kaunti ya Kisii, sehemu ya Yensembe, karibu na Keroka hapa. Nimekuwa nikitibiwa katika hii zahanati wakati haikuwa county government, na sasa kuna tofauti kubwa. Ukiona sana wakati rais alikuja hapa, sasa hatukanyagi matope, imekuwa safi. Hata ukija kwa matibabu sasa unapata. Hata saa inatusaidia sana, kwa sababu hata saa inaenda kunitibu. So umugabano ito asabete His Excellency the President ebinte binge byaikeranire muna bone nyasi asabete ebe kwase nyagitari asokorenda nyagitari yaito kurwetana na abantu barasoye gochaime gusaba ibi barasoye yabekirwe nande bekire na nechi amatabori ari amakongu kabisa nande gagitubuya nagweta round yakabekwa amagena nara yaji cyakorukunga gabros abekire all round the asenya gitari yaitenge around ali eyune egasi yagenderete around ali already ntoye bwate tera bono tugendete ne egasi ine gendete kobekwa around ali ne chikoni nereo egasi nere gochiwa korwe kubwate oboti Keroka nongo ko huduma yani kigini kinongocha mbuye kongira nande mbuye togendete abarwaire ndochindo gasane kudumiwa nachitega igambo benarenge akinya mbango abanyagitari mbango nyete na saka bwatesi merogeria itombiye n'abanyagitari baitombiye bare na batebi yongera bagende gotokonya gutana nyalo mwanya gitari mbia kubwa konyorera nyumba asaba na gitari bare muchio Keroka kuru president yarenge yaigoreto muchio nyagitari yaite ya Keroka umwaka ulio eta amaene twarorire abaroire bakunyarwa bagocha asobonge mono banyara service cheito nabo igo una bono maternity yaito ebwata abaroire abangina abange mono nabo igo asichi ward cheito uno munyitala tieka gukwana njibwata abanyita abaroire abanga ase ward nabo igo ase bintu biri umugabano ito His Excellency Amos Kimomyeri basabete serikali enene una bone wall yaito gosoro bago fence ya elida yonsi kapros ya bigwa sinyikitari we taraundi nabo igo His Excellency the Governor Amos Nyaribo ogorire a laundry machine bono tuganyitenga bwangoiga nkoro store se kubekwa nabo igo kitchen nkerase mibangiro yo mugabano ito erinde kinyako gekorosigu asa Marieta Nchemima onkoro ase Nyamira sub county ya Burabu
Kichauri nigo nachaga igase nyagitari yaito ya Keroka ase eng'encho ya okorwarigwa, lakini rende buna naiko narigereria naba narora ng'a rero echange nerarora enene mbuya enyagitari ebangigete abarwaire mbuya tokobangwa buya twarwarigwa kare twagatwarire eraini enene, lakini bono iga ndoche ogocha iga kwarikerwa gwatumwa ase omonyagitari kwaegwa amariogo kwaenda rahisi naende onye kogotumia saa nero ndoche mbuya egotokonya nabo igo ndoche na korwa rahisi achete iga iga ndoche ng'a enyagitari yaito yatwarire amapatirika amanene nabo ndoche ng'a bachenchirie ase amagacho mbuyere nonya amariogo ndoche naro mbuya tokonyora na ebinto biria bionsi pi gavana asabete ndoche bionsi pi biaikeranire igo nabo tokobakera omopresident yaito mbuya mono na gavana mbuya mono ase eng'encho atocharire buna abanainchi na intwe totware efacility buna eye ere engiya egotokonya ase obwang'e. Mimi ni Matthew, natoka katika kaunti ya Kisii, Nsembe, karibu na Keroka hapa. Nimekuwa nikitipikwa katika zahanati hii tanzi yanze urendegesa county government ne yasoete ne government igache karosie facility wono obonjoreri bwabeire nyagitari rero ngurwari gutoro buya naende nabe gututumia abantu abange anera ikichinga kichiria yarengenke tware goche twabutororo tuganye tuburwari kero kene naende twarikiri twate gutuchikokora amariogo lakini rero ngoe gutura amariogo iga nyagitari gese county government yasoete yabeire gotokonya mono sana naende nabe guturwari teri gopagwa ng'a ayenyomire kwaru gose Nkisi kwaru egoturwari twensi igo ase eng'encho ya serikali itukondiri twane koboriwa ng'a eng'ai kwaru korwegera omenye korwariwa igo gotokorwariwa nabo tokoegwa amariogo koreng'ana buna orwarete esura ya enyagitari yaonchorire gose president yachete iga iga nonye na orwago rori rumarwa arosiri buya rero isiko iga iga erosiri buya matobete iyo buna riria akabeire kero kene naende twarikiri twate gutuchikokora amariogo lakini rero ngoe gutura amariogo iga enyagitari gese county government yasoete yabeire gotokonya mono sana naende nabe goturwari teri gopagwa ng'a ayenyomire kwaru gose Nkisi kwaru egoturwari twensi igo ase eng'encho ya serikali itukondiri twane koboriwa ng'a eng'ai kwaru korwegera omenye korwariwa igo gotokorwariwa nabo tokoegwa amariogo koreng'ana buna orwarete.